Yate sob A to Z likhi dise. Bishop, exactly pastor is not bishop. Hoile bi, it is almost similar. A pastor and bishop are not the same, though they can be a related. Pastor is typically the leaders of the local church. Local church te kam kura khan ke pastor koi, or congregation, while the bishop often oversees multi churches. Matlab pastor khan toh hoile local church te kam kura khan ke toh pastor koi. Hoile bishi church sa khan ke toh charta pasta dosta church khan ke bishop koi. Etu almost all alop similar ase tai. Etu para yate Isor laga manu khan kineka thaki bole ase clear dikhai dise. Kunba manu pastor khan pulpit te ekdum angel nishina Isor kotha koi de. Ghor te jai tala maiki maribo, tala bacha ke maribo. Eneka bi ase de pastor khan kunba kunba. Na, atma nathakile nahobo to. Ami khan khisabo to. Nagaland te tu khisa bishi famous ase. Sunday morning te bitu te church ahibole thakise, pastor bhat khai thaka murgi bishi diktar dia pra, ghor osor la manu murgi dhori na khang te bon kuri rakhise. Aji Sunday tu kati na khai dibo na. Khisa jane na. Aru church te ahise, aru tai tu koa ase, ghor osor manu la saman chor na kuribo lage, ghor osor manu ke biya na kuribo, to tala maiki tu huri thakise. To church chuti na pa maiki tu polai na jana murgi tu chari dise koise. To pastor tu Sunday jaise, aji tu local murgi khabo na. Jaise, murgi tu koi? Apni aji church te bishi nohoi, ghor osor manu laga saman bi chor na kuribo koise. Etu manu kuni ase to ami khan kuni nohoi to. Nijor to manu ke shikai de, hoile bi nijor to kuribole napare to. Yate clear likhi dise ki kuribo lage? Poisa bi khabo nahobo lage, khum na utha laga hobo lage, dominate kura manu nahobo lage, moi laga kotha hi manibo lage, ena bi nahobo lage koise. Jodi apni ghor, nijor ghor bi sabo najanile, Isor laga ghor ki sabo apni? Naparibo de, bishi de. Nijor laga ghor bi sabo napare, Isor laga ghor ki sabo bishi de. Naparibo bishi de, Isor laga kotha de. Na? Manu para, "Hey, etu manu tu eneka ase, etu pastor tu eneka ase," eta point kuribole nadibo, blameless. Blameless thakibo koise yate, etu koi na thaka tu. Nijor maiki bi morom kuribo lage, adat bhal hobo lage, aru manu ke bishi friendly hobo lage. "Hi, hello, praise the Lord, kineka ase? Ahi na, buhi na, khabi na, jabi na, aya, khushi pa," ena thakibo lage, bishi hospitable thakibo lage, manu ke bishi milibole paribo lage, Isor laga manu khan eneka ase de, etu leaders khan ke koa ase de. Bishi niyam adat bhal hobo lage. Manu ke bishi jhagara na hobo lage. Kunba toh muk bishi lage toh. "Ai, eneka ase, eneka ase, eneka ase, moi koa thik ase." Eneka bi nahobo lage. Bishi cruel bi nahobo lage. Bishi, aru submission thakibo lage. Ekdum, na? Bacha khan ke bi shikabo lage. Bacha khan ke bi loi kena Isor ke ekdum respect kena dibo lage. Etu bi janibo lage. Yate likhi na ase toh bhal bhal. Aru phutani nahobo lage. Phutani hoise koile tate Saitan kiman girise, apni bi eneka giri jabo koise, ene koina thaka toh. Aru apni laga good testimony hobo lage. Adat poila wala nohoi, etu etia pastor howa pichete apni kina thakibo lage. Etu pastor toh bhal ase, aya pratna kore, iman bhal kore, preaching bhal bhal kore, tai toh aya mon dukh thakte mon ke rasta dekhai, good testimony bear kuribo ase de. Yate likhi ase de, nohole toh phutani hoise koile toh. Kineka Saitan girise, Saitan para aru apni ke tani kena loi jabo, snare of the devil. Saitan la chala te giri jabo apni aru, phutani hoise koile toh. Yate bhal bhal likhi na ase de. To yate khatar para meaning tu ki ase? First Timothy chapter 3 verse 1 to 7 te sai na ase. Etu tu hoile importance of godly character. Isor laga Jisu Krista laga niyam nishina hobo lage apni. Godly character hobo lage pastor hobole. Pastor hobole, pastor ke hobole, ekdum Isor laga godly character hobo. Responsible person hobo lage. Manu jharu maribole nai naki? Jharu bi maribi na pastor baki ase. Isor laga ghor te kam kora tu ekdum loss nai na. Na, bell bi maribi na pastor para chowkidar na thakise bole. Na? Chowkidar para kobole dibi, moi pastor ase, moi toh opor te thakibo, moi laga duty sob kam kuri dibo na. Thali bi nulabi, taxi bi nulabi na. Ki ase tate? Isor para, Isor ghor te kora tu ki ase? Responsible person hobo. Etu tu moi koribo, etu moi koribo, moi age hobole, moi hi kurina dikhabole. Eneka hoise koile manu para sai kena, Isor bi janibo, nijor laga mon te eneka ichha thakile responsible person hobo de. Upor te uthi kena prarthana kuribo lage moi, na? Bible puribo lage. Sob janibo lage de. Kita moi kina pray hobo de, Isor first la mon kam hoise. Moi gahori dana bi bisari ase to. Na? Upor te service lobo. 12 baji piche, 12 baji service lobo, 12 baji piche te gahori dana bisaribole de. Pray hobo de gahori dana, gahori dana bisari na bi bisari ase. Manu para nokoi hoile moi Isor la ghor te hoile moi Isor la servant ase. Nokor ase to Isor la moi. Chutu kuru moi, jharu kuru, jharu bi maru moi. Na? Isor la ghor te to responsible person hobo de. Aru leadership na ekta quality thakibo lage. Moi to leader ase etu bujibo lage. Moi leader para manu la kotha koi thakile kineka hobo? Moi leader para hi prarthana na kore kineka hobo? toilet te thakibo lage de, eman pastor khan koile. Etu janibo lage de, pastor khan. And good reputation, ekdom niyam adat bhal thakibo lage, selecting leaders to the Christian church. Etu khan toh hoile ekdom Christian church te etu khan ke chunibo lage, ena thake manu khan. Yate bhal toh First Timothy 3:1 pa 7 te jaise, ekdom bhal bhal likhi dise de yate. Ami khan ki hobo lage etu bhal bhal likhi dise. Ekdom tate hi A to Z ase nishina lagi ase moike toh hoile. Aru age te puri na First Peter chapter 5 verse 2 verse 7 te shepherd kuri na dia ase. Tate aru yate First Timothy te ami khan bishi ase, sai na ase, Old Testament te pabo, New Testament te bishi ase. Hoilebi sob koi thakibole naparibo. Hoilebi etu tinta apni etu First Peter chapter 5 verse 2 verse 3, 2, 3 sabo. First Timothy chapter 3 verse 1 to 7 sabo. Bhal para buji lobo de. Apni kina thakibo lage tate sob kuch likhi na ase. Etu janai di ase. Moi last ekta Bible verse koi kena prarthana te jabole mon ase. Aro etu hi kobole mon ase, ami khan atma para bhorta kuri kena, anointing bhorta kuri kena, ami khan Isor la kam kurise koile toh, Isor la naam hi ucha hoi kena jabole ase de. Bishi manu aji Nagaland te, bishi manu ami khan Nagaland te, bishi manu degree puri kena, foreign America para puri kena, na, South Korea para puri kena, alag alag jaga para theology puri kena ahi kena, pride ai, totally ai jaga, chutu kuribole napare na, na, rail gate te eman manu dawai khai na, mutu khai na giri kena ase. Moi ke 25, 30 manu ase, ghor te jabi, piche moi ghor te kutu te jabo, ghor nai. Hoile manu la boli na, manu Isor kotha koi na. Railway track te nisha khai na giri kena ase. Ami khan Naga manu bi bishi ase de, moi ekta log paise, bura hoise, rail bazar te bira ase, Baptist mission water baptism bi hwa nai, eneka manu bi ase de. Etu khan ke kunba bachabole ase? Isor la manu para nabachale kunba bachabole ase, o atma? Fellowship kura khan para, degree loi khan para nabachai ke kunba bachabole ase, etu khan ke atma bachabole ase? Ami khan Nagaland te na, 4 lakhs something, 4 lakhs ko opor ase population, Isor najana manu. Bahar para ahina thaka manu de. Hindu, Muslim, Buddhist khan sob milai na ase, Isor najana manu more than 4 lakhs manu ase de. Kon para bachabole ase etu manu atma toh hoile? Religion kura manu para, Isor jana manu para, Christian manu para jai na kobo lage nohoi. Apni aru moi para kobo lage nohoi. Na khali AC de kobo ami khan toh. Gari bi AC, church bi AC, ghor bi AC, ulabole mon nathaka hoi jaise. Kon para atma bachabo? Jisu Krista bishi jinda ase de, hisab kitab dibo lage de. Apni theology puri kena kiman ta atma bachai ase? Isor hudibo de. Apni pastor puri kena kiman ta atma anise? Pastor ni puri kena kiman atma anise? Isor hudibo de, tayar kuri lobi. Isor jaldi ahi ase. Revelation de, "I am coming quickly." Bishi jaldi moi ahi ase de, hisab dibo lagibo de. Etu mon te rakhibi. Last ekta Bible verse puri dia, Second Timothy chapter 4 verse 2, sob Bible te turn kuribo. Second Timothy chapter 4 verse 2 te likhi na ase. Pastor khan toh hoile ena thakibo lage. Isor jana manu toh ena thakibo lage de. Preach the word, be ready in season and out of season. Isor la kotha kobi. Season te bi, unseason te bi, out of season te bi apni kobi. Apni correct kuribo thakile correct bi kuribi koise de. Church la manu khan na buji na thake, kotha na mana khan toh correct bi kuribi, rebuke bi kuribi koise, gali dibi koise, gali dibi dibi koise de. Pastor toh power ase toh. Kile koile na mane, nakhabi koise nohoi, nakuribi koise toh, gali bole time thake, ki tai atma la baba ase toh. Apni ke bhal para, morom thake para, norok te jabole mon na thake, dibole na thake para, tai gali di ase toh, correct bi kuribi, gali bi gali koise, aru exhort bi kuribi koise, with all patience and teaching. Tahan ke mon dangor la kotha bi kuribi koise. Na, exhort bi kuribi koise toh, aru mon te lamba kuribi koise toh. Na, shikabo mane maribo nohoi de. Hoile Isor la kotha para shikabo la ase. Isor la kotha para shikabo. Kunba manu ena koise. Abi khan ke ena koise. Ami la pastor toh bishi ami khan ke mari dibo, bhat bi bhal para nikhilai. Na? Mara bi mare, bhat bi bhal para nikhilai, ena la pastor bi ase koise. Moi bi lage, ena la pastor ase. Na? Kunba manu la kotha ase, kunba toh Satan la pastor bi ase de. Church te kunba toh Satan la pastor bi, Satan la ani rakhi na ase, Lucifer pra. Mare koilo. Leaders khan ke maribo, jabi, kitab bikri kuribi. Mare koile, but ek din tak paper toh ek bar hi mare, kandi kandi na tam kitab bikri kuri le, ena la pastor bi ase. Etu tu ki laga pastor kobo na? Satan laga hobo naki, koila bhabna tu Lucifer la pastor na? Church kunba tu hoile eneka. Pastor koi thakile bi, tai la kam saise koile godly character nathake toh. Jisu Krista la niyam nathake toh kam nakore. Ha? Tai la kam nakore. Ena nahobo lage de. Apni town te berai thakise koile bi, manu moi ke sai ase naki? Ha? Apni toilet la bhitor te ghusi bi, "Ei, Isor toh moi ke sai ase naki?" Apni toh duita chuku ase, ami toh duita chuku ase, manu lakhs lakhs chuku apni ke sabo de. Etu pastors nohoi, na? Otu prayer warrior leaders nohoi, otu prayer home chola manu ase nohoi, otu deaconess, deacon ase nohoi. Phone kurise koise toh. Ahi kena bacha la birthday te prarthana kuri kena pastor para eneka deacon khan prarthana kurise koise. To, utu laga mota toh Hindu ase de, aru maiki toh Christian ase. Hoile bi maiki Christian para pastor ke mati kena tai la bacha la birthday te prarthana kuribole dise koise. To utu mota toh Hindu ase, to berai thake, tai business kura manu ase. Ek duita deacon toh beer kini thakise koise. To lukai kena tai video banaise koise de. Etu Hindu, aru ani kena tai la maiki, sabi, apna la Christian la deacon khan toh eneka beer kini ase. Tai la maiki ke attack kurise. Na? Jane na? Dur la kotha koa nai de, moi Dimapur la kotha koa ase de, sob bahar la kotha koa nai de. Deacon toh beer kini thakise koise. To utu tai la mota toh Hindu ase toh. Video banai na tai la maiki ke, sabi, apna la deacon khan toh eneka kini. Aji Isor kotha kobo bahar toh. Etu para manu thousand, lakhs and lakhs chuku manu para chuku para sai ase. Apni aru moi duita chuku ase, hoile manu sai ase mane. Bahut te thakile bi God fearing thakibo. Isor ke bhoi thaka thakibo. Andhera te hoile bi, light te hoile bi, bazar te hoile bi, room te hoile bi, toilet te hoile bi, Isor ke bhoi thaka thakibo de. Godly character thakibo. Moi etu kobo ase. Sob khara kuribo, prarthana diya hoile.